Alhamdulillah tang kompoi ki ende entar ka solawatan. Alhamdulillah tang kompoi ki ngak de ka sengkok. Mereka celep para tantaretan. Bahkan mereka hadir malam hari samangken. Kak di mana ra? Peten kau lama tak nangale Misalkan tak kutu nganale para tantaretan karena mun nganale bahaya. Engki insyaallah sampean buru insyaallah. Enjek mak jujuk mak bedeneng desa. Misalkan buru tak buru. Lenika malam hari samangken estona beliau hadir, satu aja hadir nyakseen kita. Oh ternyata tang kompoi entar pengajian kun amain HP gua. Oh ternyata tang kompoi enje asolawatan. Oh ternyata tang ponakan satu aja nikah ngabunga abe. Kong langkong mun pas tak eke ngain para tantretan nikah sajon ngak dek ka abe. Pangeran kak disa nak foto abdi nama tak ngak dek ka abo nikah beliau nikah sajon oning dek ka abo bahwa kita nikah tak ngak dek ka beliau satu aja si badanang itunya si badanang barzakh bahkan eka debu sarangan rukuru bengasepo kita si tak pernah ngain gak ruang si minimal ketika lestarian asolat khususaki mereka mun tak khususaki sekali tak ngain sekali tak holen sekali tak ngajiin sekali maka mereka kak dinto caepon rukuru tero kaluara dari tunya dari barzakh pangeran abtina pakaluaraki dari alam barzakh kak dinto abtina tero katunya boleh pangeran arapa abaan antar katunya arapa abaan mak keluara boleh mak dari barzakh arya awwalu manzilin min manazilil akhirah tempat pertama sebelum baan nucu dak ke akhirat mak ki abalia katunya abtina keng terongut kotah berisen abtina si pareng aki kana foto abtina benak foto abtina tak pernah ingat boleh dak abtina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir rabbi tammim bil khair amma ba'du. Hadratal mukarramin wal mukarramat al muhtaramin, para alim, para kiai, para muallimil Quran, para asatidz wal ustadzat, satejeunah se abtina amul jeeki na khusu bidzikri Sayyidil Habib Muhdar bin Syekh Abu Bakar bin Salim Sayyidil Habib Alwi Faris bin Ahmad Al-Maghrabi, cuken sateje para kiai, para masyayikh, sesaporanah tak bisa nyebut tong setongah tanpa ngurangin rasa hormat dan ta'zim. Beten kaula dak ka para ajunan sateje, pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama, baik dari unsur syuriah maupun tamfidhiyah, satejeunah sebutan kaula amul jaki, pejabat pemerintah baik sipil TNI Polri ben satejeunah Bapak Kepala Desa sareng perangkat-perangkat epon sepeuten kaula amul jaki cukeun Jamiatul Hadrah
Sateja cakanca panitia, cakanca santreh tergabung dalam forum komunikasi santri seepa bedah sarengan santri aktif Pondok Pesantren Wali Songo. Sateja hadirin wal hadirat, muhibbin muhibbat, pecinta Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar manter kita sateja terus ngaulia barakah, ngaulia manfaat, ngaulia hidayat, kong langkong ngaulia syafaat epon Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Para tanteretan seemul jaeki Allah, pertama ben seutama kita ngiring amuci ben asyukur deka Allah subhanahu wa ta'ala atas sateja lempaan nikmat, lempaan kasih sayang, lempaan kilian dari Allah subhanahu wa ta'ala setak bu ambu esapun arena kita menikmati paparenga Allah subhanahu wa ta'ala semalar manter terus epakiliyah deka kita sateja sampai are di saat kita cabutnya kalaban Allah mate dalam keadaan husnul khawatim. Amin Allahumma. Karena kita para tanteretan along polong are samangken malam mangken pangaterona abe nika along polong ku aku nang eajunan na Allah engki na engki kita benih namung tero along polongah nang etunya melainkan along polong nang akhirat. Amin Allahumma. Kong langkong along polong sarang sayyidil kainat Kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau para tanteretan Hadratus Syekh Haji Raden Muhammad Khalil As'ad sampai ngangkit si Iran dua pangateroh katipun apa caipun kau lecatlah kar tero along polonga kau lecatlah kar tero along polonga beni kuneng etunya akhirat jalan cengah beni kuneng etunya akhirat jalan cengah beni kuneng etunya akhirat jalan cengah maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa
Allahumma salli ala Muhammad. Malar manter akumpullah kita terus iridoi kalaban Allah subhanahu wa ta'ala. Para tantaretan seemul jaki Allah sobung kunana kerana beabeen ketika along polong ngalakoni suatu hal kemudian beabeen tak nyambi manfaat deka ajunan epon Allah subhanahu wa ta'ala. Engki napa engki? Karena cetlakaran Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada bu min husni islamil mar'i tarku syai'in ma la ya'nih. Bagus seagamana seseorang meninggalkan sesuatu yang tak ada gunana, meninggalkan sesuatu sesobung manfaatnya baik nang itunya sampai ke ajunan epon Allah subhanahu wa ta'ala. Ben alhamdulillah jakan santri kak dinto mengadakan pengajian sekaligus dikemas kalaban solawat bersama pas hadirin kalaban habaib. Masya Allah kak dinto tanto ngibe manfaat sampai dak ke ajunan epon Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Mantara kalakuan akhirat para tantretan ken kalakuan dunya ketika melakukan sesuatu sita aguna ni kata kira beda oleh nah. Contoh orang ngare entar kasabe entar kata kel ngare kemudian ngalakoni sesuatu sita berguna misalkan ngare penter acaca manolo pentabun acaca ngalle kata bun setong nak karena beda kancan acaca manolo ngalle kata bun setong na acaca boleh oleh tak oleh kira narbe tak kira oleh para tantretan apa karena tak ada guna nak jangankan neng akhirat neng itunya sakak dintoh kong langkong neng ajunan epon Allah subhanahu wa ta'ala kita si aguna ketika melakukan sesuatu setan ada gunana sekali milana alhamdulillah jangan casan treni kau solawatan ikak dintok para tantretan se menyebabkan pagi kita satu je nikah iyakoh sebagai umat Gusti Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena setiap solawat yang kita lantunkan, setiap solawat yang kita bacakan ikak dinto langsung etaremah sarangan Gusti Kanjeng Nabi. Bahkan setiap solawat ikak disakbede kurir si abekta malaikat abekta mator dak ka Gusti Kanjeng Nabi, ya Rasulullah umat ta'ajunan ikak dinto nang pujer nang yetiin kantor kecamatan pak repaan asolawat dak ka ajunan sampai sebut jemak para tantretan sampai sebut akalampi pun apa sampai sebut sakak dinto ben sampai torota lenika para tantretan seemul jaki Allah solawat abe nika mengenalkan abe kalaban Gusti Kanjeng Nabi. Solawat abe nika para tantretan sebagai pengakuan na abe deka Gusti Kanjeng Nabi bahwa abe nika umat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar menter parengana syafaat. Amin Allahumma. Para tantretan seemul jaki Allah makle abe aguna nang itunya melakukan sesuatu seaguna nang itunya sampai dek keajunan epon Allah subhanahu wa ta'ala milana Allah subhanahu wa ta'ala matoron Al-Quran benikun cuma matoron Al-Quran melainkan matoron seabekta Al-Quran Gusti Kanjeng Nabi Muhammad milana Al-Quran epatoron ekak dinto deki akhirat teti mau'izatul hasanah dek ka'abek Alif Lam Mim Zalikal kitabu la raiba fih hudan lil muttaqin. Al-Quran kak dinto hidayah dak ka orang-orang setakwa dak ka Gusti Allah. Al-Quran kak dinto sebagai mau'izah hasanah dari Allah subhanahu wa ta'ala turun ke malaikat Jibril, dari malaikat Jibril turun ke Gusti Kanjeng Nabi, dari Gusti Kanjeng Nabi turun ke para sahabat, dari para sahabat turun ke tabi'in, ke itba'ut tabi'in, terus turun ke rukuru kita, ke ulama-ulama na Allah benikah satu aja teti mau'izatul hasanah. Sekaligus para tantretan benikun cuma matoron mau napa Al-Quran sebagai mau'izatul hasanah dak ka abe ka angkui abimbing abe para tantretan melainkan
matoron Gusti Kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seterakhir dekik teti uswatun hasa malar menter abe terus ngaulia peto tu. Amin Allahumma. Le kita malam hari semangkin ngingain tanzilul Quran, toronna Al-Quran seebek tak kalaban Gusti Kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seepatoron pertama kalaban Allah Subhanahu wa taala ayat pun apa? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra pertama. Al-Quran epatoron epakon becah panjenengan sateja nikah kira-kira hatam sapanapa kali ampun? Hah? Hatam sapanapa kali? Hah? Hah? Beda se pernah hatam sebulan sekalian? Sabulan 5 kali santri, cakanca santri sanapa kali epakon sareng Ki Halil? 5 kali nggih? Pon hatam sapanapa kali? Hah? Terus game sapanapa kali hatam? Allahumma salli ala Muhammad. Abanyaan naku HP napa Al-Quran? Tembeng 50-50 50% ongkuan malar manter terus pareng nam semangat kaangkuy maca. Amin Allahumma. Beda setengah tahun sekalian hatam? Setahun sekalian seumur odik sekalian ulah tak pernah hatam rah malar manter terus pareng na semangat kaangkuy ngatamaki Al-Quran. Amin Allahumma. Lenika para tantaretan seemul jaki Allah kita malam hari semangkin benikun cuma ngain toron na Al-Quran karena Al-Quran jet lakar ampun etoronaki kalaban Gusti Allah derem masa kerana abek lebat napanyaman peringatan tanzilul Quran malam hari semangkin menimbulkan semangat baru kaangkui maus napa seepatoron kalaban Gusti Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Sekaligus para tantaretan Kanjing Nabi kak dinto epatoron cuken sarangan Gusti Allah. Epateti pun apa? Epateti kalaban Allah Subhanahu wa taala uswatun hasanah, nyontoh contoh sebagus suri tauladan sebagus melana Gusti Kanjing Nabi kak dinto para tantaretan nyontoin dek ka para sahabat se sahabat kak dinto nyontoin dek ka tabiin nyontoin dak ka itba'ut tabiin terus nyontoin sampai dak ka rukuru kita abesaki olatin rukuru kita engki gak dinto sami akatia abe ngabesaki napa siteti tontonan nah Gusti Kanjing Nabi abesaki ke Khalil As'ad para tantretan subhanallah kita sateja benikun coma teroni ruah gayana beliau beni terro coma nirua napa siteti kan kasokan na beliau melainkan abe ngabesaki beliau nikah de remah sakirana abe bisa ngamalaki napa seiya malaki kalaban beliau kong langkong cakanca santri nikah sepak repaan ampon neng epon tuk cet lakaran buruk serangan beliau de remah sakiran bila paleman nikah abe abri contoh dek ka masyarakat benikun abri contoh kaangkui napanya mana sesuatu yang tak bermanfaat melainkan abri contoh dengan apa yang dipelajari di pondok-pondok pesantren. Milana para tantretan sekali lagi kita asyukur ke Gusti Allah karena cakanca santren ini kaki semangat malar menter semangat kak dinto terus epatetia semangat terus dekik ketika kita paleman dek ke masyarakat terus ngistuaki papakona beliau terus ngistuaki napa seika debu sarang beliau terus memahami napa se contoaki kalaban beliau saengkeun nang masyarakat kita bisa nerap aki. Amin Allahumma. Para tantaretan seemul jaki Allah ben ketika kita melaksanakan acara akad dia kak dinto nikah beda sambungan kita pererat di sana di dalam kehidupan napa di dalam acara kak dinto sambungan kak dinto 4 sambungan jaepon guru beten kaula
Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini, beliau malar menter pareng na terus lanjang umur sihat kalaban Allah Subhanahu wa taala. Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini ada bu para tantretan, ketika kita melakukan sesuatu akadia holan, akadia molotan, akadia pengajian memperingati tanzilul Quran, ni beda 4 hubungan yang kita eratkan di sana. Kenapa? Pertama hubungan na abe kalaban Allah Subhanahu wa taala. Mulain kelak kita beda tawassul pertama dak ka Gusti Kanjing Nabi, lawassul dak ka Allah lebat Gusti Kanjing Nabi, lebat para aulia, syuhada, salihin, lebat para almarhumin dari kita setuju. Terus bacain solawat, terus parengin pengajian, terus dekik solawat boleh, terus dekik tua tahlil ben sampai torota. Lenika para tantretan mempererat hubungan kita kalaban Gusti Allah, mempererat hubungan kita sebagai makhluk dan Allah sebagai al-khaliq. Kita yang diciptakan, Allah yang menciptakan. Lenika tidak boleh tidak kita harus mempererat dalam keaudian kita kak dinto para tantretan. Anapa? Karena cering budget lakaran kotu. Anapa? Karena kita memang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akadia beabeun ilahiraki kalaban orang sepo, kemudian abe pas misaa orang sepo. Tahu leh. Kong langkong abe kak dinto cet lakaran Allah Subhanahu wa taala senyiptaaki pas abe athina Allah. Abe kak dinto si apareng rejeki saben arena pas abe athina Gusti Allah. Derema kita se pas athina Gusti Allah. Bahkan abe nikah para tantretan se ciptaaki kalaban Gusti Allah. Milana kita harus mempererat hubungan na abe kalaban Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalaban pun apa? Kalaban salat kak dinto mempererat hubungan abe ka Gusti Allah. Kalaban puasa kita mempererat hubungan na abe kalaban Gusti Allah. As-saumu li wa ana ajzibih. Puasa ria kaangkui seengkok, engkok si bekal males. Puasa kira-kira kita inggi? Asolat lu kada asolat kira-kira kita inggi? Tak long gulong kira-kira inggi? Hah? Puasa? Tak long gulong puasa na? Hah? Malar menter tak ipalong gulong ah. Selong pulong saben bekraja long pulong ngak malar menter pakai ni long pulong ngak. Amin Allahumma. Cak pera amin melolo puasa sambil. Kalaban maus Al-Quran mempererat hubungan abe dak ka Gusti Allah. Kalaban as-sadaqah kak dinto mempererat hubungan abe dak ka Gusti Allah. Ben malam hari samangken kita pererat kalaban bedena pengajian. Malar menter terus pasekan hubungan kak dinto. Amin Allahumma. Si nomor 2 pun apa para tantretan? Si nomor 2 nang acara kak dinto mempererat hubungan abe kalaban napina abe Gusti Kanjing Nabi. Abe lebat as-salawat bersama agat hiya sikela beda seiyatoraki. Kemudian ketika ya toraki iyakoh kalaban Gusti Kanjing Nabi abe sebagai umat tak malar menter iya gua. Kak dinto mempererat hubungan abe ka Gusti Kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekaligus para tantretan acara kak dinto mempererat hubungan na abe kalaban benga sepoh na abe. Kalaban almarhumin di antara kita setuju. Lenika rukuru kita ada bu bahwa ketika kita ngain tanzilul Quran akadia kak dinto, sedangkan mereka juga gelak ikut panuro khususaki kalaban kita, lenika akan mempererat hubungan kita kalaban benga sepok. Bahkan rukuru ada bu malam ada samangken benga sepok kita ni kanyakseen kita si bedeneng itunya. Alhamdulillah tang kompoi ki ende entar ka solawatan. Alhamdulillah tang kompoi ki ngak de ka sengkok. Mereka celep para tantretan. Bahkan mereka hadir malam hari samangken. Kak di mana ra? Puten kau lama tak nangale Misalkan tak kutu nganale para tantretan karena mun nganale bahaya. Engki insyaallah sampean buru insyaallah. Enjak mak jujuk mak bedeneng desa. Misalkan buru tak buru?
Lenika malam hari samangken estona beliau hadir, satu aja hadir. Nyakseen kita. Oh ternyata tang kompoi entar pengajian kun amain HP. Oh ternyata tang kompoi injo asolawatan. Oh ternyata tang ponakan satu aja nikah ngebunga abe. Kong langkong mun pas tak eke ngain para tantretan nikah sajon ngak dek ka abe. Pangeran kak disa nak foto abdi nama tak ngak dek ka abe. Nikah beliau nikah sajon oning dek ka abe bahwa kita nikah tak ngak dek ka beliau satu aja si badan yang itunya si badan yang barzakh. Bahkan eka debu sarangan rukuru bengasepo kita si tak pernah ngain gak ruang seminimal ketika lestarian asolat khususaki mereka mun tak khususaki sekali tak ngain sekali tak holen sekali tak ngajiin sekali maka mereka kak dinto caepon rukuru tero kaluara dari tunya dari barzakh. Pangeran abtina pakaluaraki dari alam barzakh kak dinto abtina tero katunya boleh pangeran arapa abaan antar katunya arapa abaan mak keluara boleh mak dari barzakh arya awwalu manzilin min manazilil akhirah tempat pertama sebelum baan nucu dak ke akhirat mak ki abalia katunya abtina keng terongut kotah berisen abtina se pareng aki kana foto abtina benak foto abtina tak pernah ingat boleh dak abtina naudzubillahi min milana para tantretan sambitek talek tekin mun debuna ke Syai Nuri Sufyan sengak ketika kita napa nyaman abisnis sengak ketika kita atekeng misalkan atani aternak sengak tek talek tekin mun kita tak pati hasil mungkin abe tak engak dek ka benga sepuh lini kak para tantretan kita malar menter akompol lah kita satu aja tetia sebab mabungana beliau macam lepa beliau seampun ating kelaki kita sebeda nang alam barzakh sayang kehubungan kita terus erat antara kita si bedeneng itunya bengasepoh kita si bedeneng alam barzakh amin Allahumma sekaligus si nomor 4 mun teu naki zuhri ketika kita mabede acara akadia kak dinto kita mempererat pada odikna beton kaula sarang para ajunan setuju hubungan Habib Alwi sarang para ajunan hubungan cakanca santreh si bede neng Ecelau ka Cireje si bede Ecubere ka Cutemur si bede Cireje ka Cilewu akompol teti setong malam arisa mungkin ngingain tanzilul Quran benika ketika abe along polong para tantretan otomatis pada ODN kak dinto bekal napa nyaman erat hubungannya ketika erat hubungannya kita bisa saling tolong menolong engki na bengki ketika sering along polong engkok kancan been kan kek iya kek engkok tak nemu PC setia tak nemu saya ke belia rokok beri kira-kira napa tak beri ngincem beri apa karena pun sering along polong akilengki arang sarang karena pun kenal. Coba ketika kita tak kenal, tak sering along polong, kemudian langsung ngincem besek, kira-kira tak iberi napa punten? Tak kira iberi para tantretan. Anapa? Karena kita tak kenal. Ketika kita along polong, akilengki arang sarang akatia kak dinto, saling mengenal, nikah bisa saling tolong menolong neng itunya, kong langkong bisa saling tolong menolong neng ajunan epon Allah Subhanahu wa taala. Misalkan ku laku misalkan beten kaula masuk surga kada gelu beten kaula masuk surga kada misalkan maka ketika beten kaula tak ngenale vokalis hadra kemudian beten kaula pas ngolok pangeran kak desa vokalis hadra mak sobung nang surga na ajunan olok aki pangeran abdina saksen kak dento parepaan malam Selasa nang pujer kak desa ngingain tanzilul Quran asolawat dek kana pina ajunan dek kekasihnya ajunan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad abdina saksena maka neng ika disak para tantretan bisa saling nyafaate bisa saling napa nyaman bentuk sabalik ke sagak dinto ketika kula tade neng surga misalkan olok akiki ya tinggi cek nyaman na tibi sampai kak disak lora ranajib kak disak saya kalampi merah mak sobong kak dinto malaikat padahal abtina pun anenta ibeng labeng kak dinto malaikat akhirnya jawab malaikat mun ranajib ben atanya dina salah arwah badan yang yade mak nyaman na tibi nampian rangak nikah saya na mun neku mik tibi oleh naning mun tak terima sampian ke kanto naning tibi
Allahumma salli ala Muhammad. Bapatan kaula kan benih masyayikh, berkempang teti masyayikh ni kan syarat taduan jai pun gitu fak. Kenapa? Saya pertama oneng madepak, saya nomor 2 berde singonceng. Tak ada singonceng empot jauh teti masyayikh. Allahumma salli ala Muhammad. Malar manter kompola kita seteja teti erata kita antara 4 hubungan sehingga kita pasai odik neng itunya kong langkong neng akhirat ta Allah palong polong sarangan Gusti Kanjing Nabi wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka dintoh sakater dari beten kaulah kurang lebih nyoon saporah. Karena mun banyak acaca nika banyak salanah beten kaulah nyoon saporah engki. Karena ketika banyak salanah, banyak tusana, mun banyak tusana masuk neraka. Beten kau udah takut saya masuk neraka. Nyoon sapora engki pancenengan juga sapora sareng beten kau udah. Tapi gula kan tak caca kiai, buat tak caca mun agerendem aten. Enjak mulai gelak mak caca tak tuli marir. Hadanallahu wa iyyakum bima yuhibbu wa yardah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.